Obwansu Gusii. Biamono kigimo mwanchu murigeria ba television ya Ndizi TV ando sia soberete chinga bune chiga una nagote bia boli tangani na bugo na beringo kwere sali se metanda yaito ase mugorofa ya bono ni gonde nabo bisaba nene kigima kurwa serikali ya county ya Kisii imaragoba ya bono ni goto tegete kuonera amangana makon kigima igoro Ogoonchoreria kwelire bono kigima gaiga ni gonde nabagani baito buna baikire ngoba manyinde go chasore oyomo asoyomo nabo igoba Rire aliba okora ase department ye bale igaiga biamono kigima mwanju murigeria so YouTube galia Ndizi TV News kerwa so ile YouTube gali Ndizi TV News twabikirororo bono nyale kurigeria link bya kigima ekero ogendrete ekotubwatia kurwando siasore ensengima ekero bono oandrete kurigeria TV yao ya Ndizi TV na funo boso wa Facebook igotole Ndizi TV News Digital ilibono onyale goikera aliyetogendrete gukwana emaragoba ya bono biamono kigima na boigo namba yesimi no eregorokabu kaite Petra okubekeire ilibono ogendrere konye ligeria na oandrere ko gotoma namba SMS ya ogo chagaiga elinde togendere bosio kigima biamono kigima tinde tinkole singaki ekiagare biro byikire koenda nigontagete njake okomanyia bagani bane bale gaiga oyomo asoyonde elito chakomuro bilito emaragoba ya bono ase basungu bagotebana immediate left kurosoko kwa no wokobe omogeni one nigo amanikanete buna chief officer Eric Mobegi kolende tigamweli baga erebwe komanya nenchira nera mahita go pronounce iri yaye nabara likwane byakombwa na kwaliganiri biamono bairebya maragoba ingia na kwaliganiri lakini rende tigatora aligani waziri gaiga elinde maigo chasole nigakurukwa honorable Ronald Gideon yakweba kurwase serikali county ya Kisii waziri na kwaliganiri biole kabisa yes biamono sana ndagete edeke moigobna nako manyirie ndaendo mutumo komo sinini manye kwirina go chasole mwanchua umurigeria ndetengendo mutumo komo sinini dekeyemo manye kwirina go cha asole elio togendere no murubiri ogwe Ekeumbu emaragoba ya bono Ndizi TV Obwansu Gusii nigo bono ya nikirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nuku kigima na bogo tonyora asoro gonkor Gusii neji county chito etanaine una county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV Obwansu Gusii omurigereria bwe television ya Ndizi TV bono na bukura Ogoonchoreria bwao ase television ya Ndizi TV biamono kigimo mwanchu murigeria biamono kigima na ndego twaenda kora rigeria ense moyeli ogiake elinde otonyore senchire erengi ya kigima emargoba ya bono konyora na kumanyiria bageni bahane egocha sore kolende tikamba elibaga elinde chake kigima waziri karibu Ndizi TV na ande aketebyo mo omurigeria na kyokorukwa nga yokorukorwa elinde tumago chakera korugabu biamono musike kebati biamono asogo to ikigaga se station yaito ya Ndizi TV gepinde gege Ekeumbu nje nkoro kwa ngo tumeke kamera ye nje nkoro Ronald yakweba koru South Mogrango
igondo muwaziri bwa amache emerero amazingira climate change amo na natural resources ase county ya Kisii igona achorwa mno muwaziri no musike umweshimiwa egabana yitu twanjete Simba Arati omwaka orio eta omutinyo 11 tariki 15 okorera abagusii baito egasi na goikirania chira chiri omugabano ito Simba Arati arweta saba Gusii karanga kore campaign ase county yetu ya Kisii igo rero ntonyara ko bakwanira mangana so botambe emekakati mepanga yetu bwate okora abagusii baite gasi wetera ase ministry yane ase ime county ya Kisii biamono nande kuba saba abantu baminto mo bategereru to ba mangana amaya mepange miyato bwate asaba Gusii baito ba ime ya Kisii county biamono kigima nakira sore bono resanko Gusii kigima elieteli au nainde obatebia seseme liutinirete asamarieta nkoro kwa Eric Kiagemobegi inche chief officer ye department odil na mache environment energy no wochinchi kwa Rire gekoro kunga climate change enkoro ase constituency ya Bobasi ande ninde no mogoko na kumwakera mbia mono governor Paul Simba Arati asoko ngari bageri nkorere abantu bagusii Kisii county specifically egasi unato ege mbia mono bono tigatojesu waziri ndeto chake ikigima waziri maiga yoko eguribaga ilioso ase ewizareje ya mangana y'ibintu bitwetanaine natural resources energy na boigo amangana y'Ogoonchoreria kwirire goikira boniga nkiora tebe kurugwa soeto bisi goikira boniga mikakati kikwabekire ozimiro buri kikwabekire elinde kwene kiabuna gwachakire mirimo kigima biamono kebati ngagire bagire yakwansa nande gwakira omugabano ito honorable Simba Arati asako ngemeremeye kobo muwaziri se county ya Kisii ase department yane nabatebya sobwagare etenera mangana ya mache ojenji kwerire mari asri natural resources amazingira amana mangana yemerero energy na bero bisi ase egeke metinyange naiga kuruna chore tuwe ko muwaziri we department ye inche wetra abakore bana ngokora bwegasi chi director jire inye ase ministry yane ndanya ko teba so bwenga twabekire mekakati emenge so ebintu tanya kokora bagusii ase myaka 5 ase serikali ya honorable Simba Arati wetra ase department yane ya mache ngokwane goro ya mache ase amangana ya mache imetwasa tobisi twanyarire go kwana na mashirika atari ya make na mubwekano USAID tishirika ya USAID yanyare gwetra so gukwana twakwana gwete se gabana yaito yanyare gotoa chibesa chitarinke chinyinge chi milioni 250 eche toja kutumeka kubekera abantu baita mache as imeye county ya Kisii ino mupango ya mutwa korire egyakabere gwetera ri shirika rikoro ku KFW lya abantu ku Germany nende atwazi siringikire chi milioni 238 as wetera se company yete kuna Wasco oja kutumeka kubekera abantu baita mache within asechi tokorokana chiapa centers ye Kisii town Ogembo Tabaka within that environment as a Wasco ekoba gokora babusi baita mangana ya mache as imeye company yeju naende twa wetra set department yane twa wetra siri shirika ya USAID
tuanyarire ku identify ekipinde kia financial year 2022-2023 yes to identify chi project isato chia mache tugoja kobeka ase county ya Gusii gwetera rishirikeri eyemo gotoka ria ekorokunyangiti gotoka bonjari ya kabere ekorokwa nyagetonkono gotoka south mugirango ase gode korokumudicho ward okay ya gatatu ekorokwa ya gatatu gotoka ime ya Sameta Mukwerero ari bo basi ward ya Sameta Mukwerero amacha yabere semya kemenge sana nyakorwegasi na macha mange igo twanya identified ndogere yakore project yeyo abwese ward ya Sameta Mukwerero area ya Sameta ekonya abantu babo basi bagotoka semeyo okay waziri de turatigira ka bwisense mu yamaje ngwire na turororo turigiririe miradi irimu abiri moko beka na kigendera twika bono tigangira nego chakaiga ase chief officer wito elinde azotebi bono nindoche SMA nde ya kabire yugo kwanira igoro yugo nchuria kwirire abuno ntagenda atake ayurigiri azobuime kigima ekero togote bogonchuria kwirire gose climate change ninki gochiase umwana inchuri otomaiti gorenganei umurari kebati yes togote abangari ya change yes wasal maarufu ngento kunga climate change ige minitinga ebintu mbere bya beire okay ige tangani nelibere recommenda gekogera weather ya change asa matuka mange okay ekero korigeri gendeke nyuma miaka ya nyuma about 1800 iko kiareko cha naturally yes lakini ekero twachaka gutwara industrialization and agrarian revolution ani ugo choko ngegwe industry chichugo be kama liokia mange kabisa yes twachaka gutumia ibintu amavuta atogoroka fossil fuel yes ekero twanya sambire igagosoka chigasi sokuruka greenhouse gases talinge chire green in color ya igachire riete rige science yes ekero chia sokire aya moto maete korunga carbon dioxide yes ende methane yes methane ko konya bantu baito ba understand ke gusine gas ito gutumia go koruganyo yes lakini tali yaro to gote nere gosoka bono ekere maguta ya gore ekwende fuel ego sambwa ekere temperatures chia chini twa nyaro koros chigasi chinyingi chigo soa ya atmosphere gora kianyara gutanga liberera nokora into koroka heat trapping liberera ria koraki ria menta ekere ria mentire consequences inchiro ose amangana nara gocha nayo ataria maya ase amazingira ito na ande binte mbire bia totare ndeti abategere na bari geretie TV asitoro taliagia na ande goikata koreki tonyara konyora nchara yo gokanya yes obo chenji werire mbia mono kigima kerogendrete gukwanira kai ture na sore waziri ngwate banga mu identify go semu harigiriri chinse mogete machakire ko bekemero video ya mache chinga kicho guikera bonika serikali ye county ya Kisii ngote bekanire trae gubesa echuko gendra kokora magendra ngayande hakimwanyo rechibesa korwa echumu go chakere mero video yoko beka mache rikera bananchi ase ministry yane musike kebati ndobwate kamare goguna wasco cover funded amne na mashirika mange amone county ya Kisii erona gendere temeroberi yaye munabono umutinyo January twanya kubeka mache ase ensemo ya mutonto abantu bari ba mutonto chiskuru kirari chi secondary yamone primary ntia nyara konyora mache wetera ase misara twanyara kurira saba sani baito bakorega ase amone richirigeria ya wasco bontu anyako beka mache enseme yo nane togenderete gukwana n'abasani banda bange banje ko twachibesa nako tebya USAID mba twachibesa chichigendrete wetera rishirika rikoro kuna Western Kenya Water Project nero a consultant okaramu gasi amune department yane nero ya identify project nako tebisa to ya Nyagetonkono ya Nyangiti na Sameta Mukwerero igo mepango nero ororo ngocha katore twakore already ndokoro kanga evaluation each project yejo twakore assessment igo boni getogere
process igende kuna procurement process ba chaga kwa procurement in the next maybe chikibere tune chigo chaboniga igasingo chakere tobe kama ache sebitwe kwende chigo digital naende kubwa nagabuo egepinde kegoche financial year 2023-2024 to identify whether shirika ya USAID ki project 25 imeye county yetu ya Kisii chigwodi 25 toja kubeka mache aikera abantu baita macha mayase maya akoikera abantu baito turusia bangi na baito chindo esemetu yabo macha wesi bikuru nyomba babu cha mache kuru nyomba igo se wetra samangana ya mache mekaka tobeke tunemenene abantu baito go chakero mutinyo go cha financial year gocha kora bara mangana maya aseseme ya mache tutra rugabo umora igwense na chicha na ende koigora nseme ya kigati ya mache nseme ikonyora yaro se tugu mapema ase serikali ninki komora igwense achago kora garia na ende project elion singa yaikeire bono project yaro se tuwe ogocha komora igwense igari ase project ya Wasco ya tokonya mbi yacha koyigorandiria kabere ya tokonya tokanyara chi milioni 500 wetra sogo cha kwaye chigo cha kotokonya kubekera amando bai kuna the last mile kubekera abando baita mache wetra within the urban centers amacha nya wikera nyomba chi abantu abange kyagara boniga as much as amacha abekirwe tara kuna kere nyomba within our urban centers chi county yetu ya Kisii iko chibese icho chicha kutumeka kubekia machi chinyomba chinyinga within urban centers yero gembo Kisii ne tabaka yes echino machi yo guchagwika na machi goikeraga gwe obonge bwa nekia machi yo ngani yose radio yo machi ngani na ki okorosia osago sibigo kurwense meli na macha mangi na banda ndabe nyakwana the exact na macha mangi tose konya beka buya na bala ike rasabwa banta bange ese county yetu ya Kisii yes bia muno kigima twira nego cha sore na inde turakwanire ngani ye twaringe gukwanira igoro Ogoonchoreria kwe Rire goikaboniga ase serikali ye county ya Kisii itatukuligiriria in focus ye serikali ye county ya Kisii merobeli ki muna mwaso abisi kuru mutinyo nkaite inu mwaso amahegake kurinde serikali yaro nigaso yete gitariki sana na isato wocha gochaika merobeli ki abekirwe elio kwene kiabuna ande akosoro gonkorwa Gusii se county ya Kisii ntoli komenta gosalia Ogoonchoreria kwe Rire mbia mono omo praria ekero tokorire se county yetu ya Kisii yes asa mangana yogo chinjirire osa climate change serikali ya take a very big initiative unabone serikali ya bekire 30 million chibese chi iko chiko cha koenda gukora chi activities cha climate change monyorebuna last week His Excellency Simbarati na launch otokoroka county climate change steering committee bonere bocha kor gereria mangana ons pia climate change aseka county other than ya committee yo kere ward ne buate a committee yae a committee bocha korigere mina kiba okora ba reduce amangana ya yogo change Ogoonchoreria kwe Rire ebintu binga mbiro ekoro change kwe Rire kore bintu mnemete kuna chemete asichi activity kire lined up igo togo chikokora igen tokor ngari afforestation and afforestation koruga amuntu tageta kobeka yo ekorende weather monitoring station ekorigeri na kirire rigenda tokora ki Ogoonchoreria Ogoonchoreria Migori na vera bataliere Ogoonchoreria eger to nyara konyora data egotoro kina kitwenda ko respond na ekererire igenda togoche Ogoonchoreria aiga se tutebese county ya Kisii goikera boniga ntubwati turatebe chi company kira turatebe soro gonkoro kiri chinene mono kolinde na boranyore Rire kali gusali kurwa sande lia to affect na intu munatole imegaiga nonya nabo serikali ye county ya Kisii bidoki turatebe biri yakorire physically igaiga se county ye
biriora point out na ande yake utatika kobeke committee ya habisi na kindenge ndengero roro chena ya bekiri gusibwate mirobirio yo gukobeka eri kwenekia buna ande yake turatebe no gutabutura kwemete gose meteneri asime kubitali miya bintu mune mubwate mirobiri mune yo eri kwenekia buna na inwe mwakonyire nsemo yino mirobiri nero okay na ande mirobiri yeye bwate igo ya iru a lot of money okay chibesa chokore mirobiri egente getangani akera to wata ego Rire ya chenchiri abande bamange nemete yakoreki yasari mete to koroke meringa muri gere chindo cheito amaya kaire wone garo chendo yo Rire monto aseki ese tu atumire mete yege songo wase koroke exotic trees yes entangani yabo no moringa muri esmekirange naroche lakini yeye rege tu nugoro erote what problem lakini what problem esa kerebo ikai agriculture akero konye beko na beko kere meri ebinde bikora me banko kitobwate yo mitigate yo ko reduce amangana igente getanga nitoke to ko rehabilitate chi forest chezo chance piusi yes omu waziri one na kwane rego chi forest yes go ikatolense mejo Korogabu, eto tagete bono toru to min mais to koroga chi emission chi gas chi toko or release which is environment. Yes. Mo carbon dioxide and the methane. Na kitoko nye reduce. Woni ganto and technology ya smart jiko. Ne jiko etali jiko ya kawaida. Ya utambi. Igego tumia makara make. Nande igego okore gas nyingi. Yes. Ekero na bogo koyekere githeri ando karangira magena ando rugere. Witha makara make sana. Yes. Na ande gendo kene to gendrete ne biogas. Biogas ne gas to koros koruse bintu bi ko nyara ko gunda. Iso clean energy. Iga muna bono bogram. Mate ekwende program ne regendete ko chini cubeta chiko tumia solar energy. Kiskuri njiri sa tu abe krese budget. Mo kire girls. Mo kadino tunga high school. Ne St Paul's Igonga. Tato robo chawo bago produce school. Yes. Mbonya leko koraki wachinete biogas ye. Banyi tumia chikoni. To reduce ya mangana yoko to remete. Emete is important asengencho. Ega si ege ko release with the atmosphere. Yes. Emete nere komusa. Kumsembra. Sombo tanga sink. Biamono kigima. Anda komenda sa yo musike kabati ari omotinyo eta February. Yes. Ntu akorege ndeke kurokanga World Wetland Day. Tu amaki World Wetland Day. Tu anyara gukora ari nyantrago, ntu wate wetland ari nyantrago. Yes. Tu anyara go simeka emete menge. Wetera shirika ya Kenya Forest Service. Yes. Na mashirika manga cha pamoja na wetera service ya county. Yes. Tukagenda ari tukasimeke emete menge yetokokanga indigenous trees. Yes. Ande tukabatonya ko kwanera abantu be eri tukabata byobuya bwoko renda wetland area sari amachare nariyo amazingira itatanya ko bagosareka mangana ya global warming. Yes. Ngwate banga seita ndubwa industries. Yes. Lakini today ndwa gona global warming. Warming ye nsengima ekurwara yaika. Yabego tike. Iko twara mangana yigari kwerende nyantrago tukasimeke mete menge. Na ntoka ndosimeke mete chinsa mochonsi au county ya Kisii. Yes. Kurutresi seedlings sabantu baito tunyare go protect amazingira as we work towards mitigating climate change as a county yaito. Waziri kiroko sengejo wika go ikabu so usmiki wimete aye nunyare go identify uzora tebe na amanani nalenga tubwate se county ya Kisii na nse mokiari ni nabonyara anyare ko bakonsa cyagara egasinda ngokora tebango kage ya mono musike kabati aiga se county ya Kisii tubwata manani karibu 11 ya agotoka imeje county yetu ya Kisii no kongari bana nkonya nem nyakwane tubwate Nyangweta forest kutoka South Mugirango tukatwara Nyangiti kutoka Bonchari tukatwara Ritumbe kutoka South Mugirango Nsaria kutoka Bonchari arebo Murenda tukatwara Ndonyo kutoka South Mugirango tubwate Keboye forest kutoka arebo Murenda Bonchari tukatwara Sombogo forest kutoka Gitutu Chache North tukatwara Taracha Hill kutoka Ekeumbu tubwate Mborogo kutoka Nyaribari Masaba tukatwara Nyantrago Swamp ndobwate metemenge gari kutoka Nyaribari Masaba Nero Nyaribari Chache na Kionganyo forest kutoka Nyaribari Chache lakini ase
chi forest chi komina yamo Yes. ndobwada chiri chikolo kunga gazetted forests chire isana yamo ndobwada ritumbe tukatwara nyangweta tukatwara ndonyo insaria ingeri amona basi masike chire gazetted national government chire protected 24/7 nakinataka kukuburia maga yugo chitebeji chionsi state ya manani hayuna kyali kyagera asi yaikire bono abantu kubutura bali mete antungulisi bali buli mubwahalire abantu batete kusimika chibando abantu basoire ime na kyale ndirangana na indi state yabuna kiere omwana wa mangana mbulinga abanda bene crouched ase chi forest abanda bete basoire ime mekora yasoire menge bacha kuna chemete abanda bacha korisi abanda bacha kurema ime lakini weather department yani twanyarire goikaransa ana abanda ba Kenya Forest Service toigwananire tunyaya go protect these forested areas again take magia kabiri toigwananire ngatokore public awareness tukwanira abantu baito bamanyo buya gukorende mete kyagaranye mete toikorendwa ikamangana ya climate change na treme chanda abantu baito mokwenchara ikontoka ntokare ngakora public awareness igendo kya gatatu ngonya tokenda kwenda nabantu chi seedlings basimeke meta sobonge that is a national call a president to manyene atebire tusimeke meta sobonge kero mundu itwanya kusimeke meta site ya 200 ya eriyo tonyare ko protect mazingira ito iko inene meka to bekire ni place twatebire abantu betu nande bati kusimeke meta meringam basimeke indigenous trees that is the inere wito togotomena ne weta sawo je sabantu baito bavoid kusimeka emeringamo basimeke indigenous trees emeringamo tari ngere mebe ndomai ne bwata some value lakini asengenje kunywa machi ego chikotere to murakera amacha abure abantu baito kwenjara banya basinkure mu mugondo iko inere mekakari tubwate tuganda okora serikali yetu ya county ya Kisii aso wetera so mugambi to simbarati nero gonyakotokonya godwadi baise kotokore gasiese Biamono sana waziri. Bono tugaturane chief officer sore tugendere kuligiriria the kind of tratebe naki Ogoonchoreria okwirire gwa affectire county ya Kisii. Utatika ensemo ya mache twatebire na mache ya kamiri. Ensemo tutebene yendagira. Ensemo tutebene ye etugo yaito. Ensemo tutebe chisemo chiri chinde chingao. Extent kiyo sengera enkoki kyogo salika kwebintebi wale turugwetera ase Ogoonchoreria kwirire. Ambia mono morari nande akereri ya change egente getanga ne go affect na agriculture ekiagera dibere kiri amentire ebintu mbere bigo chikoba bi angebine akinda eden kwanere bibere egente getanga ni na bakoreta amacha mange oseto etoigo nere floods egento giakabe na bakoreta drought because libera ya correct ekereto gwate omurakera bituma byaitu mbiri wakoraki mbiri wakoribye statistics bone ge koroki inga MSC mwe bere ya correct ya etire bimari byaitu mbiri wakoraki mbiri wakorabye boni ga Gusii eka igo yare kuruto da chikunirenga ange 20 boni kana umuntu okore meka yakoa chikunibere oseisatu ekero kurigera endagera yakabeire chinka kichiri chiakare ko nari tarasare ko wate endagera nyi enyinge ekere endagera tayo ige kolide ndo chikuruka malnutrition ibati retari ke kusinjeri na wenge yani nakindata malnutrition nelia bantu batekonyo endagera isaine batwale yafingia kabisa ekero tabwati eyu ona bokoranga ogo chenji kwerire nko bwate link gete na afya yo ya mwenye bantu egento kende ekere dire dia chenjiri nkore tarire amangana yemerero siga igantorara lakini totachiete ko take a lot of caution ngoja konyorora asa koyoka ngakindere bagatebe ne manga yakayire chinga kigiteiga yani asa kuoma kegimaiga nire bagatano nona magena trunkana akosio morira singencho ensemeliere so dry ndumdum ne bagatebire matuka maiga boni ga chikantru nchire ase ko na Australia omorokoro noe uchaka okoraki gusamba igo abantu ba minto asabato tekerete nande paturikereti
amangana yo gochenchie Rire goika tonyatilie mana ni kigima otherwise as torochi in the next 30 years unaboni go borwire wa malaria warasirira kego Gusii lakini ekereri ria chinchiri chimosquito chiko bogoria malaria igo chiko nganya utia stoko temperate regions either Sahara kendu osa kendu mono chiacha koraki oibura oborwire bonde Africa ya very mentioned in the next by the year 2050 oborwire wa yellow fever goch commenta by 25%. Aki kiborwe una yellow fever chikantu njiro taragende koro airport yote kora twangoki vaccination ya yellow turagirina no tongire jisindani kabisa ndia mono kigima mwanchu murigeria producer ndiringe similia netimetire ronga ikwanyira gucha rinde turigirina ningo okwanira mangana habire ali bali wale nsemo ya YouTube nindo chega haliyo yokurukuna Euphemia Yori nigagateba live and clear from Nyabisabo bia mono kigima Obed Mainya Nyavaro professor agateba in serious occasions Dokeri TV whatever this is great bia mono Gusii show niga whatever Senator Kevin Korwanyamache akondani mpaka mwisho bia mono kigima abuna wasali semeli ya YouTube tukanso semo ya Facebook chinkaki producer ya nendrete ko ligereria na kondetera esimi ya netimetera ronga yanye beka gucha Victor Mondo agoteba Eric Ondara bia mono kigima ndo chikabwali gete kigima watching live from Nairobi agoteba bako pamoja hadi tamati na lege goteba keep up the good work akruko Flosi Mura chinkaki echo nganyete simi hane endeterwe linde togendere no murubiri oyo tigana ndi turakwana mangana abira atatu linde tonekie nanaki waziri aliyesema tole gukorera amache chinkaki cha macha halire tutebe sinese ngechemete yo yabirike ko butoro sende asimikirwange na roche serikali ya county ni bwatemero bilinde yo kuligiria abantu no nigitanki cha mache egera bona mne mbromne yatulero yonsipi esolira baime elimerego chichindoche agende Lake Victoria serikali nebwatemero bilinde yo kugorera nona bana inchi chitangi cha mache elibaga cha mache batumeke chinga kichiria batanya bwati very good yes biamono musike kabati inyara kukwana nga ase a budget ya 2024 2025 financial year omogaba noito Musike Simbarati onyarire hotenga chisiringi chimilioni 10 kere ward oiraba MCA chibese cho egasi yabe nene neyo kubekera abantu baita mache apart from kubekera abantu baita mache no kolege ndokoro kanga water harvesting kogora abantu chitangi cyo chinyaya go store mache kero murakero rache nyora ngabantu beto babata mache are stored baja akora kirike tumeka na into kwetrese ministry yetu ntubwate a plan tubwate a budget ko abantu baitu chitangi chisukuru chinyagitari abantu baitu mechi weta toba chitangi chiranyare gokorera gendo korokanga rain water harvesting igo emekakati inerororo apart from that asichi budget yetu ntotagete kuremera abantu amache ebisima noma yatenga amache amange ararigari ya underground ntunya kuremera abantu baite ebisima ebyo kumara kerororo etoking ebisima ebyo mbigwata amache abantu betenya gutumeka imeye county ya Kisii igeme panga inerororo na ndogenda koregas obuya abantu beto bamanyango buyango chabore ncherabore igombache banyare nagote yabangi nambache banyare kogoka torusindo mutwe bacha gwesiberia inkaba bucha amache nyomba mbiyamano kigima nalega goteba bumachoge naraga kubuna kibo machoge para bumba bwate forest bumachoge forest nero none yamo naraga boli na ki ande ake barumba bwate forest gusimba bwate bulimo bumachoge kuringana ne chi forest jire gazette tumanyete ne de yamo na yama yabere de bumachoge yabere gazette yakima mwanchu muri ligendera gutulikira go chaga igagwetera sena mbigire gro gabo linde tunyale konyora engana yao eguika emaragoba yabono boli ali bolio kera waziri no ali gaiga otenita mangana yo ensemelia ya mache ebinto bito etanaine na
natural resources, energy na climate change amangana yo kuri climate change. Bonsi pikuru ase abisi ino bale gapa como chief officer bono igo amangana yote to koboria chinga kina chechi likesemesi ya ugo chagaiga elinde to kwanira ne kigima magoroba ya bono kerondo chena togendrete ya kigima. Bono chief officer tiga turagendra busyo ende kertogendra to kwanira ngani yu ya climate change na hende serikali ye county ya Kisii egendrete kobeka emerobelio yokone kiabuna nko mitigation na twateba ngo tanga mure go ikaboniga totebe bono muna ngoteba nabo climate change iragere eletono floods amaroira ajiche ntobwata amaroira muna pneumonia ekeuno waterborne diseases na ayayo yokominyoka yes ndobwata malaria kirkwateba chinyinge kigima ande hake eyengo kerengani yakorekani ngomentere budget ochia serikali kera ebintu kibasa kyabegira nsemo ncharobereti guna mugasono cyo monge gose embrane chetu nyinge erete mangana chimosquito eli abantu naki mokobekerwa budget ya ino turatebe naki mokobekerwa budget ya ino ekigara ekituratebe nikire uncertainty ande hake byakorekaniririe budget ya somirwe nemuguru chibesa mwakorre binde ambia mono moraria yes akero kurigereria keremo kubanga mangana ichibesa almaarufu ya budget ya county yes egentongere to nga county emergency fund okay bono chi emergency chance pichibo chagaiga nochiko koraki nochiko bakated for orwa sekitieke totebe ngonyene flood ya bira segete okay county nebete chibesa kando lakini chinga cha flood chioka igiho kata chi emergency chionspi ona kero morro baire no akabesa gakuru akoraki akonya abanta okay so komentara tuwate asante mu chibo bisone so ko na lichi buri ya muno ntubwate full fledged department ya disaster management kurigireria asobwa gare ko na department chots aso kurigireria amangana a disaster management iko chibeze chitu chionsi pi chikwana nwa asamangana a disaster na floods marwaire merero na keregento chikobe ku chionsi pi ase department yeyo iko ku disaster management so muzikesi mbarati abekero mu chief officer iko for under the minister of administration yakora mangana yo disaster management iko chibeza nchiroro okay eni bonebe kirensemo bia kabisa bono tigangi chensemo ya kabire ya natural resources ekero goteba natural resources kuchia so Gusii turamuruke muna lay man eye minetinga deposits gete chirororo chichire kirichiabere tororo kurukare kirese county ya Kisii echo kiratumeke ese serikali gotigo tse abantu mobekirango plainly mose mwereserango na natural resources ingiri chichirese county ya Kisii echo ande hakechirangenere gose chindi atamanyeti nabongo kwa na keno mo chiwo sana ba commenta natural resources njengo chirigereriga amacho okamanyene na natural resource good tuwada chindoche cheito gaigase imeye county ya Kisii endoche orocho rano tuwada gagarwe kuna river kucha tuwete Gusii tukaenda paka river Nile that is one number 2 tuwada nyakomisaro nyakomisaro oromyo gatenjera igabosongo wetu yes tuwada chiro river na tuwada chinde chinke chikotoka imeye Gusii egi yakabere tuwada chigware chigotoka tabaka chatoka goti chaki chatoka sameta which is the only precious stone ikotoka imeye Gusii asensengima second yetu ya Gusii astayo na chiware chikotoka apart from tabaka na sameta kaiga ase Gusii yagima those are two important natural resources tubwate imeye Kisii county chibwate nibenene asabantu baito bagusii ketro anya kuchimane chibuya njitokonye kokoro botaka imeye county yetu ya Kisii asabantu baito bagusii chibuya na recommenda ikena na tigirisi igento ngena tubwato kuna green granite lakini turage exploit mono ege tuligereri naki turanyarwo convert lakini asamangana soapstone nimetenga abantu bamintombare mbabwato munguso kucho mbabwato munguso soapstone yekere ya rusiwe iga abantu bange bakunyira Nairobi ya rusiwe bintu na chichoka ngorosire chirangi ngorosire tiles
even ngotumikere koros some utensils. Okay. Lakini when those developed countries ngotumikere koros ya cosmetics mauka abantu bakoreki bakweyaka. Bono une county ya Kisii omo governor nabwateri yanda sana gocha sabantu bari asset subsidy yakoreki ikotoka. Yes. Aba investor mbare bari gigo. Yes. Bagocha bakoreki baros nonaka cottage industry. Iba omuntu oli olegali akonie turere ngima 7,000. Omuntu oli onyeki Nairobi bawe 500. Okay. Omuntu yokuyaga iga neriko wera arabasogoku or lose a lot of energy lakini at the end of the day bawe ntoko na peanuts. Okay. Igo abantu bamintu bawudina mana echiware ga kimora mne accounting go bachandere tole mereri asinini to make these structures in place agere munyare go chaka go benefit for aseri ni riaso substance biamono komenta nayo ke bati otra menta ndege ngira kwana gisinini mosa gitu na rege go ku Brighton makori na kole to robot yoromo ruguru ku igoro ya mangane chigwale korengana mne resource ye ere mna mwaso bisi mirobiri kimikakati kimuhabekire ekera okonyorana n'abantu abange mbali babunegete esemeri gose bagita magenda mna chief officer ateba bakaumia na baya tumire go chisiko batarakano kibese cyabo aye mune wizari ye ino ngimwako likone kimna mwabalindire banyoro gwakano kurukuya gose naona alisi bikonigwa usamagina yakonigwa nganyora balengeri ere igorake. Okay ayentekana na kemiseti ase mangana ejugware. Yes. Nige ntokolo kanga mining policy. Okay. Yeah, mining regulation. Okay. Ichikori ko manage mining ase imere county ya Kisii ndio. Department ya ito natokwa na iganaye. Tobegete mikakati oreto ikaransire nkorosire richikerio. Okay. Richikena rira tokonye wa address. Emechande iyo abantu baita abange babwate na bako ba injured, bako ba exploited. Yes. Ichi kerindire nchira ngocharire bwankoiga ndocho turire se cabinet. Okay. Cabinet eri approve rigenda assembly abantu base CMC chiri discuss bono rima yakoba lichiko lija koremberemo tuli tumeke okonya abantu baito igo until lijike lyabirororo igo ndasa abantu baito batoe chinga kichinke tu to batu abere digo chaka koregasi tonyare ko bakora nke bako compensated na kiba to bako avoid ko exploited na those middlemen bako dina mangane wali enka kinere yakone tuna ande akerigene linkurusugurira aliruka jiado diachugo gokorerwe ibintu birororo ande akinumna dinumurese doketie na kietanya arikana mogeke miroberio ebintu byonse bikorerwa ikiagara oliokoya no yoko chonga nebintu byonse gose ne chitalisi gose nikige korosori guka jiadalia birosori guka engane yiya jitenga kigetega tima yake gose no nyimaite gose ande yake onye yarengo inki bintu bitakorerwa gatabaka linde umusawo yo gukora skuru neranyore mirimo angega mbiyamo nomurari na kitu batebera amagana muna boniga amagana akoro kuchiware gariteyo ebwenente kurusia magenari bunare ro enya transport kuchando asanga chi occasion chinde chigari njiri chia wateru nande baurwa amagenayo na kito wote anya katwa nyorre mining act ye ni chi regulations chia chete kuna mkubwa ne waziri atebire na his excellence sekra approval bono toliki invest na botokwa na tomoliki no nintu tomokuona riba kama gena yakurwa ache baka kajiado aita uzinechi county saba ingyo tago chiraga iga okoreki obeka ka industry yakako okoreki okorera ori kaba mulegasi bakogendiro ni mirimo bakondichigari nini bikasiebe nyinge because ekatwa nyore actieri na botokoma riba omonto konya waka no 7,000 yetrera egere mwapimire bono gano ni way bridge omonto ribu on magina na bako no nelu miamo akonyera abana ba mbiamono kigima chinga kiecho Trevor Omwenga igawateba watching live from Maro with Ronald's mother mighty zanako maito yo na maito ino mongino mindu ndugu yane yes no mongino mindu baka biamono so kwa support bateigo biamono so mongina so kondigereria bono nega story okwanya bagusi baito biamono sana omontraro borili borio yataba how practical is that bona waziri the 10 million per every ward will assist in piping
water harvesting to each and every individual or homestead oyakuru ku Jafet Nkabi from Suneka timatina kimura murenirie kubwatekana ningane ya mache yoko pipe ku Siasa chinyomba Biabono Jafet sasa iligia kwa boridi ntengoro mu waziri Nyakuya Ronald bagosonga bagata banga Rome was not built in one day. Okay. Bono twachakire inegas twachakire. Yes. Chibesizio mugaba noito apurubiri aira ba MCA. Yes. Ntiyo karakasi chikore ikine chiba cyo mwaka yomo. Yes. Ne budget across bukero mwaka. Yes. Igaso financial year ya 2024 2025. Chibese cyo 2023 2024 sorry. Yes. Se budget ya 2023 2024. Yeah. Chibese cyo ntinya yakora njire yakora emeroberera yakora kana using that fund. Okay. Nji saini. Lakini ande the next financial year in the progressive financial years. Okay. E governor neito nebe kobeka chibese chichi amache kere ward. Yes. Igo ino mochako twa mochako ntwa chakire. Igo nchibe chikobekwa mwasa kwa bano bwoba. Nchibe chikobekwa chikore chi project we kainse myaka 5. Okay. Ntonyara gukora ko batwakore chi project nyinge chi amache na botanya ntwikirania kire nyumba. Okay. Lakini at least abantu baito manyaga kwirwa amache ase na mbere nene. Okay. Igo moto mobabaremereri egasi ngokore kanere intuo obuya bwoito se serikali ite ya honorable Simbarat. Ndundu ngokwenere. Eto tokukwana twakwana tunasema na kutenda time will tell yes tigana soma ngochi SMS birisa toiga nare gotabaga mwalimu Charles Luanga Ogato ngatabana kurwa kenguso niko ndani ya show with Jacqueline Komboka biamono kigima nare ga yobe shobe sha biamono Victor Mondo biamono kigima kiongozi Safania Oserio atabambiamono kigima echu yabo basi atabana hendete kubati umurobrio yokurbo sansa PH what have they done about the audit report which was released akoburi gorie audit report lakini nkagete yo teri asama gokaino yo kurigereria mangana ye audit report gwikira bono ebingate ni bitotora burio umugabana biamono kigima abuna bandete kulika sensemeria ya Facebook abo igona rega gando churikire nerari burio linda kigima tigana tulisome tumaiko gendera uchimotwe nale urikana true kibati as we have fish processing in Thika instead of Kisumu biamono kigima oyunka iteniga hendrete koboria igo hendrete kobe komurero libori ritwate bana gwara yarusugwa yeruka jihado instead liba ekobe kuga Nairobi komo mubweka none na jinsu cha rusugwa Kisumu cherutika koba process iba chiko process lugu Kisumu biamono kigima bono tikatwende asenganende moikira sigete mwanyolrenga natural resources yeria severete omonto chire ograbriyo bole moli natural resources yenu mwate bana mache na onechugwa hejo ne chinde chinyinge ino mune department yeteneta mangana yebinte byonsi mubwate bina kotini ase mwerera abantu kotini balia bagrabriyo bole mo bwe serikali ase natural resources yechire andonsi ninyare kukwanera igoro ya bigaiga Kisii town. Okay. Nimanyete nk'abantu mbare bagakire along the Riberian land. Tingo taka gukwana igoro ng'ore rukoti ngotere rukoti. Lakini nimanyete nka abantu mbare bone ngano tokwana obari chikezi koti kiagara banyare gukweni crotch. Along the Riberian land. Lakini tingo taka gukwana because of mangana lakini mangana narororo mugabano ndanya bwatiri sana tutageti bantu bane crotch along the Riberian land. Na ndo kosa abantu baito tichikeri goteba muntu agaje nyomba is it 6 meters 6 to 30 meters from the separa gosa sorochero na rio turanya go protect chindo chicheito njibasa koleto murakera to chandeke to kwenchara lakini example kia ngagete mwaonjo kati none taunima ndire mbra yatwa asa bantu twale konywenda gira into byeito iga egacha bakemesa igoro omoroje Riberian land go 6 to 30 ejichi njikiraniri nkinumwa akolire mune department yejo nkimwa akolire go ikira bono the president nere asset iwe nere nga miaka ya kurumaiga nyomba nchiri chiari gutagoro Nairobi igo chiari ngono Riberian land osoburi muri borangenaro na roje ekere bagotebe igo 6 to 30 meters reason nero
especially when we talk deal na climate change where floods chiri expected again to kuna kiri ninyo tenga nemo konko tene kete ya block eti ya bukole to kuna maji eka block ono maji atara kora tali utrimboka yes ono nyo kuagachire roche you will live with those consequences paka ka kitambo anye koti ke wote abo ruo koreki ruo toko ruo neche yoka na bego na bego kurusio Petra Mukira kuburiga onye mwe yaikira sigete yatokire nga obole mobolinde a natural resource nere rogo sine gold yatokiro inumune serikali na kimogo kora igo mogo jamondo usio ne kinungu mambi saa 11 mambi mna abantu banalite gose nkumwaka na mole ya biamono sebi bori Petra Kenya ga gari jikondiro na serikali ya honorable Simbarati ego pale within the law yes whether as rich ntoko konyara kurusi muntu ne chinguru ase natural resources yatokire onye ese konyara kananga yatokira ase nyumba ya ere sobore muno bwa yatokire na gotogutume kari chiko se country ite tulibwati anye noko ba compensated tugokwanere obe compensated alafu rende serikali mago take over echake go exploit that natural resource yes biamono kigima say hi to my friend and chief officer Mobegi Eric. I'm George Buochoy out there watching live bio kigima igona go so njete kigima classmate biamono igo bano igura mangana iyo ekigime marogoba yabono nikarato gendere to mwanchumurigeria yenda kuri SMS ya ogocha wetera se nambe igire igoro gabo yesimi elinde tobori abageni bane elituko osobo tukobwa bono mangana to gendere to kwana igoro yogonchoria kwelire na boigo mangana ya mache natural resources environment na boigo ensemo ya energy yotro akonera ensemo ya energy kero to goteba energy ase wizara itratebe what does it entail se inki ngai mogoika nkuruara ibakarai to goteba na energy ye nero mo kurigeria ase county ya Kisii mbia mono murari nande ake to kurigeria energy abantu abange bamoete energy in Kenya Power and Lighting Company yes mono yes intubone department nturi kunyara okorega seria KPLC ngato chake koreta chi post na chi transformer tobe to koreki tobe komor yes lakini abantu ba Kenya Power and Lighting Company are our stakeholders ngoto support bare na abantu ba Ogoonchoreria seta kogenda na uchiao wone kato na energy na kito tagete kogendera to tigir the normal ways to atumira maguta to gender renewable energy ribono renewable energy ngochiko dito na solar sun na kwa mazije tora abantu ba minto tutumie solar solar gere cheap by far na nete kwa matara no so chese environment and abantu ba minto bari moko ande kanisa moto saber invest na ile takete koreta chivesa almost 10 billion ebe komorero ekoreki oyo solar akoreki aoneri abantu igesi county ya Kisii chi county chinde chi akorre Kilifi akorre Wazingishu akorre wona into line tunyebwate tika kabisa toko enyora ekere kwa gachwa chigase ngokoraki ngotoka chiri bado bakonyerenda chigase ngokoraki chiraro nandi kinte kinge bwati kosari kochasa mazingira whether itoro chena nisnyaro support yesemo ya solar system injiri exactly whether itekere to kori ekere to kobeka solar number 1 ngento monda kurigereria what we call Sundays waso omogaso na kioko barali kerengo kiomogaso aselitu kuri mudrade yes ekero kobeke sole igota kere chinsenye wekera isano kokoraki utinile ti umorro yokoreki wokere mwao lakini Gusii gaiga for the last 30 years ige korokinga averagely igotore at 9 hours per day chumogaso igonto what a lot of potential yokorosi what solar power tuzabe no solar energy solar energy egento giagatato biogas yenata ngento kokwana omonto no bwato murimi bwachi ngombe ibiri chioka nabakunyara korosie biogas otigana ngo chikore gas yende ose bichibese ichio okorre bintu bindi biamono waziri asense meyo ya mangana energy mete abuto irwe mengi sana kaide chako is another form of energy na ande na romo gande to kane metete butorwa na ki ense meyo inki kia mwabekire
elinde kwane kia blende na ki metengo simikwir no nekere asimikiru teiko buturwa echigo sambu makara yes policy kijiroro no matter very well I think serikali ya Uhuru Kenyatta kera basa office mba tangaza bakataba baka declare logging to be an illegal activity as a Kenyangima. Dichikeri still stays na anda abantu baitongo batayibitore bakarakeke oba dichikeri kiagera gogotoko kona kiromote igogosibwa wasambira makaro gogosi igogosibwa na ntogenderete gwetere wizara yane ko create awareness asa abantu baito bamanye nga kuna chomote no kubuna richiko DNC ri country ya Kenya. We are doing that awareness campaigns asa abantu baito within the county ya Kisii. Number 2 abantu baito kuba tabitore nga amakara bago samba amakara nkwemitiare ndogoro kanga carbon dioxide mo chibo zona kwanire ndoma eta madhara a carbon dioxide na kila rizo toko ba encourage toko enda green tuja kutumeka renewable energy toko bate bacha kutumeka biogas kiome tutugete gaiga sikene nyinge chikorosi igaige TC ndo demonstration center ngolangira abantu bate bachora bari ki biogas ko korosi gwa so we are doing that kind of campaign abantu baito banyakora kirike ba protect emete yaito yagere emete yaite esikona chwa umurakero gocha macha gusira mburate gotwa abantu baite bagokwa ndoko nyakorema none megondo to siarera mache bimeri bikine nyachindagira sobo ngukwanira ore ande akigosi mubwate projects chinde chie mubegete angegaiga chamangana energy lakini waziri ndeto go noneji factory chito chiregega asoro wankorwo Gusii oskolireria nemete bagotumeka njira nere mwaba advisory ande akase county bali other forms of energy batiye gotumeke bitugi kera akana kwanyara bibutoire bibekirangene bara mone melingam batebweneye factory gete ne njira ki ande ake moko bakonya no embarago erinde batutigire mete eratembura batumeke forms chidi cha energy ndia bana ko mo simake bati mo gasiro ne mo chiwo sona na kwananga already egabana yaito kurigire investor akere plans are advanced stage investor yo echerete emangana solar solar kere ya chire to abekere the solar panels obore mungu to genda kurigia we are at an advanced stage egocha ntonyare go solarize all those companies chie chae chie kawa chi nyagitari chi sukuru chi like na wasco ya maji so that now tonyare go protect mazingira to bring the costs maybe yoko pambo mache yongwa estima down chibese chigo generate kura se tokonyoto kande stima chinya kutumia kwa chinya gitari chinyinge chisukuru abantu baito banyore esaba kwa nyagitari baruarigwe chinya gitari chirange na esaba ko genda bategotara satambe ko seek for medical assistance biomono kigima chief officer karakiri gaye tokaenda tukwira na kuru mutumoko umahocha ko guchakira liburi elio ekwenda guchimutu biomono mwanchu murigeria ebe television ya Ndizi TV ndo chigambale gabandikire SMS yechi yonda tenchitikekera onkoirana elio tumanyego arogo Kirisi ningoroche kirigo ngosomande SMS chao gaiga obegombale bali kiregali ase YouTube na Facebook na chiro chingo jisoma tole magroba yabono onyemboro ko igolire TV yao igo kwa eteru na mange kigima kinto kumia na boko genda YouTube gali uri Ndizi TV News elinde orore murubiri yo kigima gali na Facebook Ndizi TV News Digital nigonda de togenda somo komo sinini bwechida ka ngibere ne kingese iga igoro elinde tumanye koirana togendere ne kingese getigalete Ekeumbu bwe Ekeumbu emaragoba yabono nigonde no muwaziri kigima kuru okuru kwa Ronald Gideon nyakweba kurase department ya environment, water, natural resources, energy and mangana yokuliya climate change no balega igano mo chief officer ye okoro kwa Eric Mobegi emaroba yabono bagenia banene kigima aiga television ya onambe yemo ya Ndizi TV mutumokoma keigo ngore na tole sigi kagide kaibere
bwe televishoni ya Ndizi TV bono na bukura Ogoonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwekere abarigeriria kurwa chikaunti isano na ibire echo chirasorogoonkoro Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo chirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene negokurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonkoro bw'ogusi neji kaunti chito etanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo Ogoonchoreria yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turenekerenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi Ndizi TV obwansu bw'omugusi Biamono kegimo mwancho murigereria bwe television ya Ndizi TV ase marago bahaya bono kero chia berigideka 35 nemo igoro yechinsenye chubutuko bwarero biamono kegima nigo togenderete no murobiri mo konkegima murobiri bwe Ekeumbu emarago ba ya bono abageni bane kurwensemo ya muino kegima no mowaziri kurwase serikali ya county ya Kisii igakorokwa Ronald Gideon Nyakweba bakumurukana inde CEC muri lirinde bakubaruka nere kurwase department area ya mangana ya mache ebintu bitwetainaine natural resources energy na kurigeria mangana Ogoonchoreria kwerire na boigo oyole angene sinde nigo aro mo chief officer ase department yeye nigakurukwa Erike Mobegi biya kegima twara gosoirie ekeronyo gosobo niga twara gosoirie kagitari geke kurende ntorakora mono tiga ntutikari ntukengege kisini niga tukwanere inde tumanye kugendera bari bagendera kurika SMS yabo gwetera sina mbigire guruka mbia mono kigima arogo Kristina nago tebya ndete nchakire SMS yao iga bono niga hoteba iga in Ndizi TV we believe what the two gentlemen are saying will be done among other projects. Good Easter holiday arogo Chris na bagotebanga na reno kwegena mangana yos mwatebire gosimbero buri mwatebire nichiko korekana mwene kelingo Chris asotegerete asotorote kurwa tarako gotebinga ntwe nturiko kwana na ntokora ebintu bitanya gukora ndote ndogonya gukora bitanya gukora ntokore kuringana n'emipango tubwate ase department yaito ase inzia serikali yo musike honorable Paul Simbarati igo ntunde ko kwana burimo ndiko burimo ibinte bingo makamana Simbarati atabedia bagusii mbigenda korekana na into ase department yaito ntubikore asomo yomo asobo ene egeto tasingo turanya gukora totenkia ndwanya gukora okay igo kabano baremo ndio mano abo nabarayi abangaini egiatanya saya bazesenie asega sengia bagendrete gukora ase county yaito akoroku Ferran Kenani biamono kigima Ferran Kenani asenkwana yao na ki na kimotari ndi chinsoko abantu nigo babegete chicho goikange ni chinsoko chinyinge chi nigo chitago gete abande nigo babegete ememperesi inse chiokomura obunyira kwikaroche inchenkoro kwankwenyi kurwa marani
engane ye nyemurane linko gaiga gotebanga ase natural resources twate mna amache abantu mbabegete guikororo mbabegete gende katebana chichonkirangwe echigo salia mache agirenda abantu bagotumika na indo tebanga membere si ende nebekire egaitansi egaikapaka asitora tebuna chindo chemono nonigo ase natural resources twate be meba mache osukurigererio otambo gurwe town gotrimbo kapaka mata na bokonyora chigari chigusubiri guroche n'abantu bande gotumika bari kurumate mune wizareye kwaniranga wake na waziri nera kwanire ambia mono asomo murigererio yobori murigererio obori swari yes egente gitangani ekero echo eagachire angene soko egente ngorto goronga biological contamination or microbiological to be specific. Yes. Normally ekero muntu kwagacha nyindi abantu baito bare enough sensitization. Yes. Echo te wena ko baigora soko kirega bono na kitoko chinti ntubwate ko chinti approach eto kwanya kwa rase munayo ntubwate abantu bakoro kunga sub county environment officer yes ose ward administrator iko ko motevi oiki report esto story yes ekere ikiro report story nturi kuchkwenda kuharakisha muntu oyo to shift from that regime hasta gokorenga muntu akwarakishwa atari kwa information muntu enyore shida bono muko iwanana igo ko moreta kwa motevi echo he amadara echo ekere ya singiri got ya sipiri gocha iyo sasa macha kwa moro kina kia koreta marwe amarwe omuntu nabakora sense kwa motevi bone nto kora gaiga oikato change direction ya yecho ese igendo ya kabere abantu babegete memberesi wose cho sewage line yareta bakaroche ndagete ngena example kemo ocha kere between mingwa otirimboka omnyoke mwembe angena Kisii University otebeke maene asari na watu mochano nande gaiga abantu igo ba connected well intentionally tubeka tuachiro na waziri na babo saweto be environment tokabatebiyaya korana ki incho visto kwanerane egertore naki tokora mangana inera approach to tumia kuba bono very soon ngo barangeritore tuna abantu bali landlord torangiri wasco torangiri abo sakuru team yeito toro na kitoko tokonyana ando wese keremo ete mubegete bongo pamoja rais lakini kuba geti moke tumi waziri noro chimna noni chigali chigusubiri kuroche yosori gupaka roche gati ya sibiri gwororo na inda bande ngo nyubali amacha ikurumate ande akemika katiki muhabekiri ko ene kimna ngo konya muri abantu oli bande kwanza kabisa tigande y'abantu baitonga namakosa manene mono go discharge solid waste kujaza chindo chijaito kyagera igongwa taresatora maisha y'abantu abange bagutumeka macha iyo asa matumishi yabo nyumba cyabo cinga cyabo aina makosa manene na ndiri chiko yo go discharge that waste asa kutia sa mache irira koretere mechande mengosi myake menge na ndo akwe fine nene kyagera gokonyorekana bakora bintu nobe go chukuri wa atwe nene osibwe na ndo akwe fine ayokwerekera igo asori okara manganayo etoko go sabotige kyara you are endangering life ye jirani yao ye ndugu yao ye brother yao gosaye gwe komanyene egenteke akabe egendo yakabere ase bari bago sibichigari bagwara chigari chi car wash ase county ya Kisii ntoke ntorangire mukutano tubange tukorangire mukutano to make sure bari bandu bonse bago sibichigari babere licensed ntomaetenga abange ebare illegal operators of car washes igondo kwato mepango yoko barangire twekaranseje nabwo kwanza babe registered baye kuchi permit to create awareness among these people on the dangers yogo sibi chigari angenese chindo chicheto chire asengencho consequences njirodo echire chinene ase health afya ito igo mepange na robota in place na ndito ko sabantu baito ba cooperate tokorega siamo muno mo chibo bisona kwanire tudo chikurande bando segi tukwanira namna chindu like brothers tukwanira tuigwanane keto igwananire onde benzo rakora magoso diario dichiko ndikoregas mbia mono waziri otara chukura
Nini mutene tamangana environment. Yes. Chichiro chiaito ase county ya Kisii kia twaro mochando. Kero noro jima chire chinchafu. Twakore chiripoti chinyinge gaiga ase chichiro neba neye gaiga tauni gaiga ichiro njubwato buchafu bonge no nigo buchafu bonde muri bwarenga angense gaiga nyambera lakini mbwe yaro kana mbwaruo no nyani go asibwa iretwe bande mbere yake gachinga gete nabaro bakwane denga ali sibwa iretwe ngangene mechi yabanto bakwane tenga kimune mirobe kiero rokwene kimna chichiro ni chin safi chigo toka kera no to kono luchinyeni uroire boso kurwo na kipindupindu bwato koretwenzi inki kebe kiri osemiro kebe kiri kohane kimna ali sabangi na bagisaransa na safiare ambia mono kabati musike kabati kwanza ngoza abantu baito ase bare bonsipi turere bageri wakera omugaba no ito honorable Paul Simbarati kera asa eto bis egente getagani akorete akadi commission nyambera ko yabere menes erangne senya gitari enyagitara za abantu baito bakurwarirwa nyambere y'abantu mbanyeriere myaka mengi bakangaina ri myaka mengi simba kaso ya tobis within one week akayedi commission abantu bagakeryogi lakini ase twaro siari ATC ase goto ekoirwa abantu barua chinsemo chinyinge chia Kenya iga gochakore ndoko kuna benchmarking iko bateba ngagende ngenya kore kana Gusii iga cyagare goteke yasangererigwe ego sangererwe separated organic waste ere kando inorganic waste ere kando area kuri organic waste ye kirani nyambera ko imuru yatubwa tokwa ndo guri musuno yonse tokora bonyira bonde bwensiororo igoso gotara gochiari ATC you will see wonders mu mugambi wito musike Simbarati akorire ase inse ye metienye tanomo aberero bis namba ibere boniga chichiro cheito chigenda gusibigwa wethera se municipality yaito chigenda gusibigwa I will tell you for sure ntu asirimagena igaiga mwara to gusibiga iganya daraja mbili ya asibigwa mware mesete ntu asibi marani mate ntu asibi suneka nane none town ene cherabe igonto bwate mepange menene yo gusibi chichiro cheito ne chi urban centers cheito area to nyago chunga masingira ase imese county ya Kisii namba 3 bone ga munango gotebiga twa karansa ne shirika rikoro kuna Kepro na Petco bakudi na mangana recycling of inorganic waste twarosirie moyu MOU into arosi to agamba to gwana batumire MOU ndo gaende kunyirigereria as a department yaito MOU eyo in the next 2 weeks kwenye sign tore all the inorganic waste bache bagache ga ATC to chiro create more than 1000 jobs ukondo wetu ndugu yani obo cha bwensi bore inorganic chichuba chi plastics njichi sangere chiba recycled within the Kisii county gaiga namba 4 ndoka ndoko kwana nili shirika liko kuna nini Turkish International Cooperation Agency didi to ndo discuss na rio we are in an advanced stage diko cho technology eco process organic waste ego sangereru ere several tons aseme county ya Kisii na nini ndo shwa chi county chinde chichi ya kwa cha baba kaiga once to assign that agreement with that organization ya Turkish International Cooperation Agency baje technology yoko process organic waste into manure obo boyo boja korosigwa botumeke for the first time in so many years botumeke abantu baito batumeke gusimeke bimeria kyagara moyo ndakira boniga aga gosaria igabwate kwerende ale cancerous igo tari mayasa mara baito na usimeka ne usimeka mone bimeria igo mepanga ine in place wethera so obugambi obuya mugabano itobona bia mono kigima Maureen Bonareli, my bosses watching you very clear from Nyanchua. Bia mono kigima Kennedy Gisemba Agataba is watching. Bia mono kigima director asogo toligelia emoroba ya bono. Thanks, I continue watching and listening to Ndizi TV. Gusii, let us work as a team. God bless. Good night. Bia mono arogo Chris asinkwa nejo yao wikabono. Igo keronte kete kwenda Facebook ndro so ndo utre kendoro no. Nigonde te kubuli chief officer e campaign nirmo bwate
ya mang'ana y'ogoonchoreria kwerire nikiura kwanire gwika bono ng'aimurikira ndoje jinse jetu chachakire gotama kwanira ngo Holy Family murobirio no mubwate igoro y'ogoonchoreria kwerire mitigation na indi nkimo kendete gukora muri serikali ya county ya Kisii. Mbia mono mwangalia nande kuna rinateva. Yes. Serikali yo mugavana Simbarati yabekire kando million 30. Actually 31. Yes. Na koroichi nkonyo oratore chibeza chini chi grant korwa sa bantu kuruka floka. Floka bako control na World Bank. Yes. Ekere chibeza chions chiachire. Because no ni directorate ye ito nengenire. Okay. Na ande to work rambia mona wa director who is there. And mbia was wamia chinyaroka. Okay. Nyaroka, who is very young, is the director who is going to control that amount. Okay. 100 and almost 50 million. Yes. Ekere chi activities chibangire ni chinyinge. Paka chi wocha wake ward level. Abantu mocha monyara konyora ya so irese oko budget wa abantu ba wocha paka say no ba okora research. Okay. Bako waboria ama swali na kiko va affect mbarabia very vulnerable. Okay. Ane kato wata abantu very vulnerable. Climate change. All the change yerire. Yes. Abantu batangani wa affect na abana. Okay. Namba ibere n'abantu abagoto namba isatu n'abantu babwatenga tokoroka pre-existing conditions ubata marweire asemebere yabo. Yes. Narayo egento kende county yakorere ko reduce dependence yestima. Yes. Yakorre chinyagitari ibere oni ganto maete marani yakori yakoru solarization ngotumia abare boni gestima ya solar. Okay. In the equine budget yetore bono 2022-2023 Nyamachi sub-district hospital which kobe kwereso solar togende Kisii children's home which kobe kwereso solar na nduru nerane bwateki solar machinga kinjiri chere ko maya ko ungistima ya chire monton tietare nge na dekrestima muchando oswa no maiteki yakoba. Yes. Igobono we are on track. Okay. Egento togo saba moto amagoro na bakusiba goteba Mosabero mugavana ito Simbarati. Yes. Akoreki. Arwe abaichinga kichingia ene mokore mirimo. Waziri na ye uteneta mangana yonsi edoketie ngimane yao Gusii no aligiretie Ekeumbu ekorugaria bono akereto chugokorera. Karungo engana yao yonsi elinde begene na mangana ye Ogoonchoreria kwerire na ndrete kurigererigwa mitigation generate kobekwa na buigemero bilionsi erase gwizare yo nonye bwatete koboko na nego chikwane kiore na kiregento gikiranire mara Gusii no ale mali Gusii ominto Kisii county ase kwabeta na nda so karansete okorigereria mangana ya to kwana maya wetera ase station ya Ndizi TV ituko morogobore butuko bwarero ndende kugusaba obo moremereri obo mwororo ase ngencho eserikali ya omosike honorable Paul Simbarati emepange bwate unatoa aba promiseti ase ngaki ye campaign emepango tu abekire in place nemepange miya ese department ya netora muno ndugu ya nega iga sokora nabaketore musike Eric mubegi twaro sidie mepange miya ane ndo twakore meremo in corporation na mashirika mange na ba MCA na bakore gazi bonse be department yetu twakore meremo asobomo twabekire mepange miya moba remereri twachakire ko implement ti project yecho ntu atware slow start na sengencho mumanyete chibeza chonsi bichiense chigocha imese county ya Kisii echikuru Nairobi na ndemo mayete boneke Kenya yaito ne bwata bakongu bechibeza lakini chibeza chinde chionsi kukuru Nairobi twachibangeire mepango tobwate nebiya asa mangana ya mache already twachakire kubekera abantu amache igo mobaba nemereri amache ndoje tobeke emyaka 5 Nyasaye karanche monyora mache abangena mu rusindo mutwe mubucha mache angene chinga cheino nyanto ko nyabeka se nyimba cheino ime ekine genteka mo igomo baba ne meredi mo
mo babaremere moto echingaki egasingo karatore nandi ndo tugukwana nandi twakora ndori kuri borimo ndokwana nandi ntokore nandi mwarorire bintu Simbarati akorire biria kwanete sengakire campaign byachakira gukorekana igoro ya mazingira ite environment na abate birie mipango tubwate yogo create employment yogo create town cheito yogo create chichiro cheito yogo create town yeto ya Kisii County na ya municipality ya Ogoonchoreria amone town chinde chinke chichiro chose chirebese igo mipango inerororo namba 3 amangana ya energy twakwanire we are going green toko basaba mutu bwatesi togende green renewable energy tja kutumika biogas which we are already now working on amangana solarization to abata billion saiti ya 10 aba mashirika ngocha atoretere tja go solarize chinyagitari cheito chisukuru cheito amonechi ne company chetu chiko twa mache bune yewasco ikoto nyare kutumia chibezo kwa ndoka ne stima tochitumeke kwa kachinyagitari nisi skuru ase imeye county yetu ya Kisii ika abantu bamito nko basaba na anda soko baba ororo mo baba remereri moto eribaga tokoregasi nande moje morara matokeo ito baada ya miaka 5 nyasaba seseni nande mo beno morembe tiga tokoregasi tomesi Gusii yaito ase miaka 5 biamono kigima bantu mbere barikire GSMS go chagaiga tikanga onda jibitora ibere iga Penina Ondigi nature has it all and bono wirora Penina gote bana let us take environment our priority to conserve it Gusii show agataba Kevin watching from Kitui Thomas Babu agataba watching from USA good job bona minister na bagoteba Penina Ondigi na indorora agataba na climate change risk assessment will help our county put in place proper mitigation to reduce climate change effects. Navoigo Narika Gavanero Gotebana Kibati and the Gatangani, thank you for bringing this pair, which is so brilliant. Biamonokigima Yakabira Gotebana, the most dangerous is our rivers, is the discharge of sewage into the rivers. Yone Yakabira Gatana. Finally, may this team assist Etaya. Gokole mirimo etayigamine Simbarati nigagatebana good pair mbia mono kigima uyu akuru kwa nyasimi asimi mbia mono kigima so kwenda kuri ri murubyo Ekeumbu nubwo atikindege kaiga uko kwana tukure murubyo yogera ndoche chiza cyale just deke ya mwiga tafadhali mbia mono moraria egento nataka gotebia abantu baminto ase county ya Kisii ese environment was ese department ye ngocha tore tuwa church revenue andeka to church revenue ebintu mbere to kurigereri omuntu otagite kwagacha omuntu otagite kurima nebiragita omuntu otagite ko okoraki sewage connect to sewage omuntu otagite connect wa mache all this chiwocha akini mtagite ka akotebya abantu baminto iga mo bisonde tacha akungaine ngomo echibesa chibese china boko nana na ndoyi enko basabaiga onye gotagete gokora kende ga kinchis chobis cheito either ga ri headquarters bosonganga na mashauri ose ogende se sub county environment officer was water officer akoeresere okora pio moradia ngwakera chi director cheito biamon director ya mache koro engineer Elvis ngwakira director ya environment okuruku David Simba and ngwakira director ito ya energy okumurwa mzee wa kazi Ogocha na lastly ngakira mbiamono director ito ya climate change na po suppose be batokora na barugegasi as a department mbiamono edekemo tafadhali chizi chile chaptuki bono aso korera pi tiga saba bantu baito bonsi me ya Kisii County kamuranje eriko konya omuzike honorable Paul Simbarati kubarethera magenderero kamuranje kabamo twakane tax kianya to konya wakana tax ikonto konya koreta magenderero mipango yetu bwate yonsi pi te konya korekana karwe tax kibase cheino nchi kuri kunone ndururu Simbarati igabegete mekakati emiya okanire oteya obusaba bonsi pi pesa nene ndururu gosira kiba cyo nzigo sangirirwa kirabe cyo okora magenderero
mepangire Simbarati abwate abatangasirete kira ngorige kore campaign igo karwe tax nko basaba pay on time ekiagera omusike simba netaya etayire mwengo tebugwa komesere Gusii korabere Gusii biamono moshimi wa Simba so tagarete asogo to emeremo ya watochora egasingo koroto ndo kore down okay ndo kore down yasa to kubwatesie na inu moto bwatesie abantu baito tokore gasi no buya togoki mwenzi asimwabeta siasa etare okay yes biamono kigima bono mwanchu murigereria biamono kigima sigikange giense ye munenusu twagosoiri kigima twakwanira mange kubwatikana ni wizara ya mache ebintu bitwetanaine natural resources energy na Ogoonchoreria kwerire kurwa serikali ya county ya Kisii mugeni one bya kigima korufa left ni gari ngumu waziri Gideon Nyakweva na boigo nomo chief officer wake akurukwa Eric Mobegitwa gosoiri amange onyotanya nyoreti gose mosani otanya nyoreti genda YouTube garia oshe link elinde banyanyore baigwa mangana twakwa na maya kigima bono Ndizi TV nigitesini kiona mbeyemo ando cia ria ukorekana ebene serikali ya county ya Kisii neria Nyamironsi no kuyanyora gaiga enere television ya una mbeyemo tikangireri bageri kubakira bonsi abageni abane mbiyemo na sogocha na bali bande mbacha na abageni bande gaiga lakini barabuto barochi gaiga musuko no barore kwa niapa yaba na atebire na mbiyemo ase bali bageni bali bande bacha barobota ikagoso asembeo elinde musuko mbaji chena barobanya bali bagari yoso asembeo mbiyemo kigima kurense meli ende hesbon nyamete boigo petronila mukira ubane kimuna amariogi ne chibicha agochira senchira erengi ya kigima icyabere cyinsa isano igoro ekine cyinsa cyoro gongoro Afrika ya mocha incheni gongoro kwa John Kibati yatumira neri tukule juma mosi na ntoko soli njira ngamneye garato gukwanira mangana asiasa na boigo na magendero ase progongoro itura Gusii Kenya na boigo ne sengima biamono kigima